Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan memberi makan anakan burung sirtu atau cipo. Nah, di sini saya menggunakan pur leopard ya, nih yang dicampurkan dengan kerotok terus diaduk pakai air seperti ini. Nah, oke. Sekarang kita berikan, kita sedikit-sedikit dulu seperti ini ya teman-teman. Oh. Lahap sekali ya teman-teman. Mudah-mudahan nanti burungnya ini bisa tumbuh ya, tumbuh sampai besar. Oh, jatuh. Oke teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, biar nanti teman-teman bisa mengikuti pertumbuhan burung ini ya. Ini prediksi jantan ya teman-teman. Prediksi jantan. Sudah cukup. Sepertinya sudah kenyang. Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa kembali.